and gentlemen, Aparizo ndino kinyi wakadege muri kumbe ikimba batamugabi yo gaturikiye kuri rimwe kakizuru mutwe siganda yobotwa cyo nyene kimbabaza hama muko DJ abinshikirije mu katiki na baragatumba haize misi bishika muri kagaha muri bujana comment aragatumba kuja nabonye hano hari abantu benshi bavuga gatumba takuze bado yewa abantu benshi bavuga gatumba mugabo kimba batiyo tugeze Bujumbura ducika imvukira basanga uvuka Ingozi naho ne muri yakomine ari impera y'inzaga mugabo geze Bujumbura mujeho kumutaku kutoto mutaku kujana no sitse ariko rero abantu tuvuka ruguru twaje ku Bujumbura twasiki ibintu basi twahunze gikaze cyane karuguru natagaye cyane nagenda baza abantu bose twakuranye bamwe twabana Tomba kubaje ndeba tayi wemeze gute Mwe yapfuye kera kujya n'abantu twibereye Bujumbura tuvuka ruguru twahunze uburozi ariyo aba muri twebwe abariyo turi tutabatukiriyo gakora tubere Bujumbura rero nambashyi hari abandi baza kubaza ngo niyo nkuru ngo wemeze gute iyo gatuye narongo yose n'abana bane hari umwe yihakanye bateka kumamwendikako ubwo twatwibereye ruguru twese araba papa basaziye kuyisuka ariko twe twarabihunze twikomera bashyi cyane abaturuka ruguru cyangwa Bujumbura zarangoye cyane narabukuntu mugira tubanye uko byose ngo jakolima none yo suka amisi yose nojo n'amagara make yanje nifiti taravuga ati reka basinze ndigwaza tenase barakuva kwishura kashikira mu bitanda hajama baza ko batereka ariko muturandembeje niko ndaza tidarenze kabaye mugabe icaza kunjikira iyo ageze gufungura abantu tuvuka ruguru turatibuka iyo ageze gufungura turi ku meza hari ukuntu bashobora kuvuga bagutera nk'inkuru burya urwaye ruguru turatira kutwenga muriko murafungura kumubwiye wafunduka kurima waje utonze uko wajana n'abandi turatira yuko bateye muri tweza utwenga Chela wanengu akoroye Naugati wakiza Namu kufungura Wayo alimoga tuwele katana Kukuyo yeziishi Tuwamu na yakiza Mugwa ajimiti Zoli mtoko zangu ituwae Uja uke ya wazindu kana kumana wandi Halo Abantu tumuka nule Haimu mtishi kwa unze Usanga mitandukani Jena matora yawae Yanikoro ni tuumba Nani rukuru Wato yenime ya rukuru Singere wakanagane batora umugore ashaba mama singiye hejuru bwati fredo kwa n'umugore cyongunda tosaba n'umugore gute aho mutumba abantu bagabo benshi bafisa amahera bakize bikiborora none cyo kwa n'umugore barasanga ikibindi yakanya twatezanye na biseriya naciye sanga rero abagore hagati yabo nabone ntibigiri iciteye basi no ntibaniyemera ntanagatoyi Mugaga chani ukuntu muri leta baguma barekarama abamama bese katorosa tungagenda bakaba none nuba bahari mutumba mwebyenye n'abamama nimwe mu mwangira ati ntuje gutegetse hari habagabo n'abandi bazaze ngane korosa muzoze ko ziki sinitse gusa abagabo hari byinshi dushoboye abagore batubashobora byari kobwa aho umugore tegora ntagereko cyende bukakira tukira abana hari ibintu twagira basanga tujya turatembera turi misore imiyabaga meme generation ushatse kuja gupisa narizo kurinda ngo ngiye ngo hariya ngo mwishamba kubwe kabakobwa ubona agiye agakuma nk'uko ubivye akabahejeje uri umuhungu wavutura aho nyene nukuri na bya polebole kindakinda ubuhejeje hona kandi kantu twagira ugashobora kwandika izina ryawe uri kurapisa tijanze ugasanga urakubise ugakwitubura mu baganda hari izina ryawe ukarikutura ugende naho mugenzi wawe akaza ugatibisa ndacyabandana urukomedi ukarishika ngo najyone ukaribandana kacane baza none
ubiha nk'umukobwa abigerageje cyane abapozisiyo barimo nta Suzana basangira gerageze nawe yandike Suzana ntukakicara hagati kumati merci beaucoup la It's Pooja Night Comedy.